Heddiw dwi gael mynd â'ch profiad gwaith i'r Palas o Pilis. Pili Palas. Dwi wedi dod nôl i Ynys Môn am y tro cyntaf ers Steddfod, ond tro yma yn lle cyfweld lyfli sy'n SRG fel Eden o Ysgwynedd a Emma o Eden. Dwi wedi dod yma i cyfweld creepy crawlies. Man bach. Dwi'n cyfarfod Claire mewn munud y reception a wedyn mae yna boi o'r enw Gaf yn mynd i cerdded fi rownd y lle a basically dwi jyst yma i wneud profiad gwaith. Dwi'n lyfio Ynys Môn. Lyfio mynd out efo nain i deganwy. Cerdded lawr y prom, chwarae bach o crazy golf, Calvary am byth. A'r person gyntaf fi gyfarfod oedd Claire yn yr dechbynfa a gift shop. Reporting for duty, Claire, ti'n iawn? Yndw ta, dwi ti? Dwi'n iawn, diolch. Gydwch di stori ffynnu? Na, goes am byd ffynnu rili'n digwydd yn ffrynt ma. Fatha ti deud, mae'n ddistaw yn y ffrynt. A beth am yr monkeys o'n go? Ti'n gwybod monkeys o'n go? Do, tad. Yr hogian o'ch to. Yndi, dyna lle mae rei drwg yn mynd i li pan dyn nhw'n gwrando. Ti'n mynd hangi allan efo anifeiliaid na'n byd? Nac, dim o gwbl. Ti'n gwybod beth, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i wneud move. Wyt? Ynddo. Ti am mynd i weithio fe'r anifeiliaid heddiw? Bo, mae well na'n un byd, oedd chdi. Ond cyn mynd i weld yr anifeiliaid, o'na just digon o amser i prancio Andy y dyn camera. Hwnnw ffynnu. Andy! Ys ti'n ychryd? Really da. Yllu di helpu fi lawr? Ond digon o monkey business, ymlaen at yr nitty-gritty, a cyfarfod Gafin. Iawn, met? Iawn, Gaf? Ti'n Gaf? Iawn, Gaf? Beth i tattoos yn gyda chdi? O, gyda fi lot yn os di. Gai weld? Beth di hwnna? Wel, moth di. Mae hwnna'n horrible. Pam sa'ch di gael hwnna? Corff chdi am beth? Pan ddim, ne? Dwi'n cymryd bod chdi licio moths, so... Ie, dwi'n gweithio fyna, di. Right, na fo. So, mae hwnna fatha, tribute i gwaith, fatha... Dim rili di gwir, ta. Fatha, sa rhywun yn gweithio yn Tesco's yn cael extra value tattoo. Na di, tod, each their own, di. So, ia, o'n i, lle ddyn ni gynta, mewn i... Ie, wel, o'n i weld y Pili Palas gynta, a wedyn o'n i bwydo chydig o'r maballod o bellu. Oce, gred. Cool, siol ffordd yma. Ia, rhowch di. Mae Gaf yn boi iawn. Gaf yn boi iawn. Nath o ddim dal y flaps i fi pan mwyn i'n cerdded trwy flaps. Mlaen at yr main attraction. Be di'ch pethau hyll yma? Chwiler, nein, so hein sy'n troi mewn i'r Pili Palas, mae'r hein di ddod allan neithiwr dros nos. So mae gen ni morffo glas yma, mae gen ni Crimson Batwing. Crimson Batwing? So, reswm Hwna swnio'n amazing. Swn bach yn gost, ydi. Yndi, the Crimson Batwing. Be di job chdi then? Ti'n troi fyny bora a beth ti'n neud? So, dwi wedi mewn yn bore, de. Dwi'n gweithio efo, wel, yr Pili Palas, badfallod, nadrodd, adar a balli. Ti'n gael shots neis, Andy? Stunning, yndi? Crimson Batwing. Gareth, ti'n mynd i darllen yth? Be? Ti'n mynd fod i gyffwrdd? Lle mae'n dweud hynna? Gaf dyn yn rhaid o wir. Iawn, met. Gwaith caled. Ti'n bach profiad gwaith hefyd? Joc di gorillas yn mynd siarad. Ond dyna ddigon o monkey business. Iawn, met. Ymlaen at yr adar. Maen nhw'n edrych mwy na fi a maen nhw'n edrych oedd nhw'n gallu chwygo fi ddarna. Dyn nhw'n mynd â drwgs, di. Be maen nhw'n bita? Cnau, llysia, ffrwytha, balli. Dyn nhw'n bita chips? Swn i fel yma, no? Dwi'n meddwl yna'n iach iawn ydw, di. Love you chips. Iawn, Del. Dwi ddim yn bod yn chauvinistic. Del di enw o. A mae yn byrd. Ei, Gaf, faint i'ch maen nhw'n byw? Mae'n gallu byw te rhyw 80 mlynedd, mae'r un yn gallu byw yn te rhyw 100 oed. Flipping heck. Mwy na humans. Ie. Dyn nhw'n rili rhoi dim byd ydyn fi yma, Gaf. Na, iddi gwir nhw'n bach yn swil sy'n ei, da.
Pam bod nhw'n sgrechian? O hynna sy'n maen nhw'n siarad o'i gilydd. Mae'n gyda ffilsymillid da. Ti'n mynd i gael go? Dwi'n fwy wyddus, Helo! Ti'n mysio hambygio nhw? Na, na rili. Gyd i'n ys eisiau da. Ar ôl wneud ffrindiau efo'r parrots, oedd yn amser wneud ffrindiau efo'r anghengfil yma. Tecwyn. Be di enw'r Godzilla monster yma? Di lycu chips? Na, dwi'n fwy chips da. Locustiaid a ffrwytha, falle mwyn lygu. Sbitafod na! Ti'n rhaid y bwyd iddo fo? Ia, go on then. Ti'n barod? Oh my god. Ti'n iawn, Gar? Gaf. Bet pyr ni. Gaf. Gaf. Oh my god. Oh, nath o just brathu pen fo off. Oh my god. Brutal da. Gaf, pan bych chi fo menig? Wel, dyn ni'n di fewn yn eich nau faw. Oh my god. Ti'n barod yn iawn? Be, fi fynd i mewn? Ia, chdi? Ti'n gorfod bod yn ddewr, wyt? Ar ôl bwydo criciaid byw i tecwyn y tegw bach hyll, a pigo pwf o'i fyny, oedd o'n amser i Gaf cael ei baithon allan. Reit, Gaf, deitha ni am y snêc ma. Ti'n wyt ti Gar, beth ti'n ei fyna? Just cadw i ffwrdd aros yn saff. Ti di weld yn eidon i di? Ie, ti'n ofyn adrodd fydd? Dwi'n mynd adrwg. Ie, ti'n boi fatha lizard a monsters, wyt? Ond ydych chi ddod arfer efo eisiau wneud Profiad Gwaith yma? Dwi'n mynd i'n licio rhan fwy o cwn. Roedd amser yn brin ac roedd y meerkats eisiau bwyd, felly nathon ni symud ymlaen. Gaf, be maen nhw'n bita? Chips? So, dim chips, ond maen nhw'n cael mealworms i brecwast. Ti'n mynd? Nope. Na? Mae hynna yn disgusting ac y fyw. Reit, so ni gael o draw, da. So, nhw'n wedi gweld yr angytang o blaen, so... Cab. Ni weld... Be'n meddwl o'ch chi, da. Ti'n shei, chief? Ti'n chief bach shei? No, da. Be di enw nhw? So, mae gen i George a Paul yma. Fatha'ch Beatles. Ie. Ti'n lycio 2 for 1 cinema tickets? Mae'n sy'n costio i insiwrio enrhaid corsa bach. Just rhyw run around. Dyn nhw'n fatha meerkats ar teli na? Na, dim rili, maen nhw'n eitha... Dim yn very charismatic yw hwnna di. Yna bach yn harsh yndi. Rili, well ni'n adrodd, felly. Ie, hissing cockroaches di un yma, Madagascar. Pan maen nhw'n gael nhw'n hissing Wel, pan cockroaches? ti'n cyffwrdd nhw weithiau, de, maen nhw'n meddwl bod ti'n di trio fita nhw, a maen nhw'n neud tŵr hisian, so ni'n weld os ti'n gael ni'n hisian. Sgwld i gar? Do, hwnna horrible. Ar ôl wneud ffrindiau efo'r holl creaduriaid wir da god, roedd dim ond un ar ôl, insi-winsi o tarantula. Dwi'n edrych o wel, o. Ti'n mynd i'ch iawn, dy gar? Ti'n dŵr? Ti'n bach yn ffent. Dwi actually yn ffeintio reit aml, ond mae vet fi'n gwybod amdano fo. Na fo, dwi wedi gorffan. So, adra rwan, a gael bath mewn detol. Ar diwedd nature documentaries fel arfer, ti gael rhyw negas, ond dwi ddim efo'ch ffeithiau, dwi ddim yn wyddonwr. Ond ia, cofiwch mynd â bag efo chi pan ydych chi'n mynd i siop. So bod yr Pili Palas ma ddim yn tagu ar plastig yn y môr. Cue voice-over. Dwi wedi cael lot o hwyl yn Sir Fôn yn Palas y Pilis, a dwi wedi wneud ffrindiau mawr fydd efo fi am byth. Elvis, Claire, Tecwyn, Insi-Winsi, George, Paul, Del, y snake ma, ac heb anghofio Crimson Batwing.
Mae ffarwelio bob tro yn anodd, ond dwi'n gobeithio un diwrnod fydd eich anifeiliaid yma i gyd yn chrydd i fynd lawr i dref o fi i fita chips a ddim wedi cloi fyny fel carchar orion yn Sir Fôn.